Alhamdulillah. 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 Wa sallallahu ala nabi Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Hani bii ka Ala tentu, ka Ala jayi, ka sali kiilaa ma, ka mantoolu bee kontoŋ, Ustaasi Afaŋ, suufi, sunni, misilime toomaalu bee. Karoo tili 17, dimaasi luŋ, sunkaroo. Sanji 1445. Aniŋ karoo tili 7, April 2024. Imam Baa ka Fofana, Moruba, Boruba, Mufti la am, aniŋ Masimba koyindiroo to. Ka bee kontoŋ, Ustaasi Afaŋ. Kiitiyo meŋ be a kono, ɲinaŋ saŋo, doolu ye a kankula n na Afrika tilijiyo jaŋ. I ko dimaasi luŋ suutoo, biriŋ tiloo boyita, i ye karoo je le, puru moolu ye suŋ, sunkaroo. Wo le n ka suŋo dati teneŋ luŋ. Wo koolaa n taata fo n futata kitimoo ma, tili 27. Itolu ye a ke sibiti luŋ, itolu ye a ke jumoo, tili 27, a keta sibitoo ti. Mennu ye suŋo dati talaata luŋ, teneŋ luŋ fitiroo to, wolu ye karoo je, i ko wo leŋ santo feloo ti. Wolu naata kitimoo ke sibiti luŋ, Laylatul Qadiro. A fanikewo keta dimaasoo ti. Tili 27, i naata karoo je subaa koolaa. Woto ɲiŋ doolu la tili 28 le mu karoo jeta subaa koolaa, faramansaɲaa la, moo bee meŋ je, wolu la dulaalu feŋ baa. Wo koolaa Ibrahima Masane Jeeju, usaasoo doo le mu a ti, usaasi baa, Islam Council meŋ be Gambia, meŋ be maraŋ diinoo la kuwo la, ate le mu président la noomalankoo ti. Meŋ na président koto, wo président too Isa Dabo. Kansuloo fanaa la karoo la, mennu be marariŋ sunkari kuwolu niŋ karoolu la kuwo la, ate Ibrahima Masane Jeeju be wo le kono. Gambia fanaa, Amirul Hajji meŋ be hijoo ɲaato, a be wo fanaa kono. Karambuŋ-baa Talendi, a mu wo fanaa la karandilaa baa ti, a too faramansa jamaanoo kaŋ, Ibrahima Masane Jeeju. Ibrahima Masane Jeeju naata finti a diyaamuta. A ko ka a fo ko karoo taata a maŋ taa, a ko kita, a ko ate londoo to. Ibrahima Masane Jeeju diyaamuta le de. A ko ɲiŋ mu aada kotoo le ti ŋa meŋ tara, i ye a ɲininkaa, a tanoolu fanaa fo. Ka a fo ŋa karoo je subaa tili 27. Woto ntolu le kitimo kuuta. Mennu ye a ke kunuŋ bii tili 28, karoo maŋ ɲaŋ na tara saŋo bala. A ko aada nte, londi nte, diina nte, a la kumoo koto. Bari ŋa a lamoyi Ibrahima Masane Jeeju faŋo meŋ fo to. Ibrahima Masane Jeeju, Jeeju Bureŋ, i ko muŋ ne, Seeku? Karoo je subaa waa subaa sali koolaa, a maŋ tara dendiŋ kitaabu to. Kitaabu maŋ a fo, kiiti te jee fanaŋ. Ŋa subaa sali ŋa karoo je jee, hani kiiti kiliŋ te jee miŋ ye a loŋ ka be dendiŋ wo la. Karoo la kiitoo ka dendiŋ niŋ a tara ko tiloo boyita le ŋa karoo je, walla tiloo boyita m maŋ karoo je. Kiitoo be wo le to. Niŋ tiloo boyita bii m maŋ karoo je, n si a loŋ ko tili tasawoo le be ntolu kaŋ. Niŋ tiloo boyita bii ŋa karoo je, n si a loŋ ko sunkaroo banta le. Amma subaa sali koolaa, hani bii subaa sali koolaa niŋ ŋa karoo je, wo koolaa tiloo boyita ŋa karoo je. Amma Ibrahima Masane Jeeju, Seeku, i ye kuma baa le fo. Kuma baa i ye meŋ fo. Ŋa a seŋ-kaŋ fo, i ko a maŋ tara dendiŋ, karoo ye je, a te kitaabu to, a te londoo to. Ibrahima, wala takunanna minal jahilina. Kisimaa ye meŋ fo, wo be ali bee to de, i dammaa kuma nte de. Ibrahima Masane Jeeju, jaŋ mu jaŋ tenaŋ ɲiŋ kiitiyo mu, wala takunanna minal jahilina. A ka kala jaahilimaa-ɲaa ke de, Ibrahima. A te kitaabu to. Abu Amrul Basari. Imaamolu, kurraawolu, imaam baa woorowula. I la Araabu koyoo mu ate le ti. Doolu ko moo fula le Araaboo ti, toomaalu maŋ ke Araaboo ti. Shatibi ko, وأما إمام اليحشبي صريحهم أبو عمرو البصري فوالده العلاء. Abu Amru Basari, kurrawo le mu a ti, adibo mu a ti, nuhato mu a ti, lugawi. Jeeju, ali si wo ke ali la sila fandoo ti. Kuraana karannaalu moo woorowula, imaamu baalu, i be i loŋ de. I ko meŋ mu jee Araboo faŋo pire ti, Abu Amru Basari fatal Ala, a faamaa too mu Ala le ti. Ibrahima Sane Jeeju, i niŋ ustaasoo niŋ karannaalu bee. A ko londoo la siyaa kaŋ, londoo la konofanoo kaŋ. Ate be ka a fo ɲiŋ te kitaaboo to, ɲiŋ te londoo to. Londoo fanaŋ baata de Ibrahima. Misilime a meeta de Ibrahima Jeeju. Sanji 1445. Ala be a la diinoo kantariŋ. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Jeeju. Ala ko m be Kuraanoo kanta la. A te kafu la, a te talaa la. Ɲiŋ te nte niŋ ite ti, ɲiŋ mu Ala le ti Jeeju. I niŋ siifaalu. Karne jamaa le tambita, sunkaro 1444 walla 5 meŋ sunta. Sunkaro daata Madina. Sawdu Bakara duŋ jiita juuna le. Jeeju. Sanji 100 kono duniyaa muumee lonnaa jamaa le ka tara keeriŋ. Ɲiŋ keme labaŋo le lonnaa maŋ siyaa, ɲiŋ 50 niŋ ɲiŋ 500 meŋ be a kono. Bari nuŋ to lonnaa siyaata, bari moolu be londoo doroŋ ne to. I ka a dammaa le ke i kaanoo, i buka a korontotoo ke, i kaanoo a siloo la karandiri siloo. I ka ɲoo karandi Araabu niŋ Araabu, Araabu tana, i ka ɲoo karandi Araabu kaŋo la, i la kaŋo la karandiri siloo la. Ala le be wolu fanaŋ maakoyi kaŋ ka a la diinoo kanda, ka lonnaalu ke diinoo la, mennu be loo la londoo la karoo la. وليعلمه الذين يستنبطونه منهم, mennu ka Kuraanoo loŋ, mennu be looriŋ londoo, i buka feŋ lafi a kaŋ, i buka feŋ talaa a kaŋ. Niŋ atolu balanta ka ali yaamuta ko londoo maŋ soto, walla a te londoo to, bii le a sotota. Ibrahima Masana Jeeju, ɲiŋ kuma wara baata le de, kana ɲiŋ fo de, ke baata le de, pour dindiŋolu ke ye a ke la wala de, a te londoo to. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, Ibrahima Jeeju. Saayiŋ niŋ a be kitaaboo to. Niŋ a be kitaaboo to, i be yelema la, i be kuma ko, niŋ a be kitaaboo to. Ali ka wo fo le, ɲiŋ te kitaaboo to, ɲiŋ te londoo to, ali ka kaluwo ke. A ka ali la londi dooyaa le yitandi aniŋ ali la karambaliyaa. Niŋ a be kitaaboo to duŋ. Niŋ a naata Kuraanoo to, i be ke la ɲaadi? Niŋ a be kitaaboo to, Ibrahima Masana Jeeju. Ibrahima, sanji 1445, karannaalu be karoo bee la, siyo bee to, bankoo bee to. Ala le wo ke de. Ibrahima Jeeju. Annabiyomoo ko, sanji 100 wo sanji 100, tundu wo tundu, Ala be moolu londi la jee, mennu be n na diinoo koyindi la moolu ma. Ala le wo ke de, Ibrahima. Misiima la tunku luuloo duŋ suŋo be wo le kono. Jee suŋ lonnaalu maŋ soto jamaani kaŋ. Karoo. Ibrahima. I ye a meŋ kumoo, jumaa la kuwo be ali dimindiŋ? A be الرجل يقاتل للذكر. Jeeju. ورجل يقاتل ليرى مكانه. Jeeju. ورجل يقاتل للحمية. Jeeju. Doo ka keloo ke kaari la kuwo dimiŋ na beŋ na, حمية الجاهلية الأولى. Jumaa la kuwo be ali dimindiŋ Jeeju, ali muumee la? Komi alitolu, jumaa la kuwo ye ali dimi? Hamiya. Jeeju. Saayiŋ, a te londoo, niŋ a be Kuraanoo kono duŋ Jeeju. Saayiŋ ŋa taa Kuraanoo to, Suuratu Yaasin. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, Jeeju. Niŋ a be Kuraanoo kono duŋ, Ibrahima Masana Jeeju. Ibrahima Masana Jeeju, niŋ a be Kuraanoo kono duŋ. Ŋa taa Kuraanoo kono, Suuratu Yaasin. Ka bo aaya 36. Ŋa a dati 38 to. Suuratu Yaasin ko, والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. Jeeju. Aaya 39 jaŋo, Suuratu Yaasin. والقمر, n ko ɲaa be karoo la Jeeju. قدرناه منازل, Ala ko ŋa a يقدر. Manazil 28. Muŋ ne ye a tinna moolu ka a fasari, karoo taata a ye foɲondi. Santo foloo niŋ Baybuloo. I ka wo fanaŋ bayi le, i ko santo fele te kiliŋ, Baybul kuu te kiliŋ. I ye a meŋ ali ye kaŋ fanaŋ moyi baŋ, Jeju. Ibrahima Masana Jeju. Silaŋ Council. Amirul Hajj. Ibrahima Masana Jeju. Karoo. Ala ko ŋa i kudari siiɲaa 27 le mu, manaziloo 27 le ti Jeju. Tafsiiraalu ye wo fo lonnaalu. Ɲiŋ Kuraanoo fanta moo jamaa le ka a fo ko a kuloo, moo jamaa le a kotoo loŋ de. فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. Biriŋ ne Ala ye a ke wo ɲaama. Niŋ doolu maŋ a siiroo suutee, i si moo doo je wo ye a noo fo wo ye a tanka. Niŋ ite maŋ Faatiha kotoo loŋ, i ka doo je wo ye Kuraanoo kotoo bee loŋ ne. Jeju. Ala ye Kuraanoo kanta le de, Ala lafita kuwolu samba ɲaa, Ala maŋ a ke wo ɲaama de. Jeju. Yoo, Ibrahima Masana Jeju, Ala ko karoo ɲiŋ ŋa i kudari le manaziloolu la, wo le 27, karoo taata a maŋ taa, walla a ye foɲandi a taata a maŋ taa, i ko a te fonkoo to Jeju, karoo la tili 29 meŋ be faa kaŋ. Santo feloŋ. Karoo fele a loota. Manaziloo deteta de. Jee. A la loo foloo, a la waroo, aniŋ a la mewo, aniŋ saama ka bo ɲoo koto le. A la loo foloo la waroo niŋ a la mewo, tili 29 karoo loota waatoo meŋ na, saafoo bika a tara. Wo danoo ka a tara a boyita. Mujarrabun sahih. Ɲinnu mu feŋ jarabiriŋolu le ti. Ilmu tajruba. Moolu meeta ɲiŋ kariŋ kotoolu de Jeju. Moolu nte dindiŋ ti, misilimaa faŋo nte dindiŋ, sanji 445. Misilime imaamoolu le be keeriŋ daa wo daa. Misilime kalamutariŋolu, misilime fahamuriŋolu, diina kantalaalu, إنا منا الصالحون ومنا دون ذلك, Ala ye wo fo, كنا طرائق قددا. Ko ɲiŋ diinoo Ala be a kanta, hani doolu maŋ soŋ, doolu be tara sondiŋ a ma. Kiilaa ko sanji 100 wo 100, sii wo sii, daa wo daa, tundu wo tundu, diina seneyandilaa be tara, fo ali jututo sanji 1400 tambila ali la le baŋ Jeju. Ali ka kuma fo wara baata hakkiloo ti le de. Masana Jeju Ibrahima. Karandinlaa, kuluurulaa. Saayiŋ i keebaataa ali tiyolu koyita. Ali ka ke teŋ. Yoo, wo korosita karoo la suutoo foloo, niŋ a loota a bika fara mansa baa, moo bee bika lafi la a je, ɲaakuumaalu bika a je. Wo jarabita le karoo la kuwo to, nduŋ a bika mee baake. Kiliŋ. Karoo la tili fulanjaŋ, Ibrahima Masana Jeju, tili fulanjaŋo karoo la ka wara tili foloo karoo ti, nduŋ wo le waatoo ka mee tili foloo la karoo la boo niŋ a la boyoo kontoo ti. Ŋa taa teŋ kodi, tili saboo warata tili fulanjaŋo ti, a meeta tili fulanjaŋo ti. Suutoo naaninjaŋo warata suutoo sabanjaŋo ti, a meeta a ti. Manaziloolu feŋ bi taa kaŋ de, a taata wo le ɲaama fo a futata 14. A ka domaŋ-domaŋ wara. Luŋ wo luŋ warata kunuŋ ti, luŋ wo luŋ meeta kunuŋ ti. Mujarrabun sahihun tajruba, moolu meeta looriŋ karoo koto le, i ka karoo suutee, a maŋ mee, bii ɲiŋ karoo, hani doo be jee fo, niŋ a ɲinata a maŋ a loŋ karoo la loo be waatoo, niŋ a ye santo jiibee, ɲiŋ kariŋ si ke tili 4 karoo ti. Anduŋ a ye tili naanoo korosi le, karoo tili 4 maa, a ka mee ɲaameŋ, aniŋ a ka wara ɲaameŋ. Jeju, Ibrahim. Wo le taata tili 14. A warata fo a keta ko karoo, a timmata. Baduroo sotota. Hilaaloo yelemata baduruŋ ti. Karindiŋo yelemata kari baa ti. Jeju. Tili 15 suutoo, 16 suutoo, karoo be namoo dati la, a be talaa dati la. 17 suutoo, i be a loŋ na karoo be talaa kaŋ. 18 suutoo, wo le be kafu la. Suutoo a ka bo waatoo meŋ na, aniŋ a ka boyi waatoo meŋ na, i ka bo ɲoo koto, i la mewo. Bituŋ karoo be dooyaa dati la, tili 20, karoo be dooyaa dati la, tili 25, karoo be dooyaa dati la, tili 26. حتى عاد كالعرجون القديم. A la luŋ labaŋo, niŋ ali be a je la saŋo bala, a ka muŋ na ko tamara yiri koloma jaariŋo, ntolu la jaŋ saafe a ka muŋ na worotoo, a si dooyaa ko worotoo saŋo bala. I ka a fo le bii karoo taata le. I ye a toolaa Arabu kaŋo to, wo toolaa, a la actionoo toomoo a taata. Jeju. سنة الله في الخلق. سنة الله ولن تجد لسنة الله تبديلا. Ala ɲiŋ ke teŋ ne a bika bo. A si ke naa waadiroo ti i bika kiitii loo meŋ kaŋ kiliŋ kiliŋ. Ibrahima Hasana Jeejo. Wo na alifaalu ka a fo ko, moolu ɲaamammaa alifanaalu Ibrahima. Kiilaa ko niŋ i ko moo kaafiroo, niŋ a maŋ ke a ti ite le mu a ti, niŋ i ko moolu maŋ kalamuta, niŋ i kalamuta, ite le maŋ kalamuta. Ibrahima Hasana Jeejo, ali sabari alifanaalu. Londoo, i tanteŋ, tanteŋ, moo tanteŋ, Ala taama ka a dii moo la, yu'til hikmata man yasha. Ala fita mennu soto londoo la. Ali kana a muta Ala ye moolu bali le, ali fanaalu. Ulaika alladhina hadahumullahu. Niŋ i kandata, a maŋ dati ite la. Niŋ i ye karaŋ noo, a maŋ dati ite la. Kana i la fahamoo ke moolu la fahamoo fuurindiraŋo ti. I maŋ fahamoo kuu la, i maŋ kalamuta. Wo te kitaabu to, wo te londoo. Niŋ a be londoo to, a fele Yaasin to. Hatta aada kal urjunil qadim. Karoo fele a muruta, a dooyaata kal urjunil qadim. Ala la kawakuwo leŋ karoo niŋ suutoo ti, looloolu, tiloo. Ala la kawakuwo leŋ, i maŋ a je ko, wa ayatul lahumul laylu naslakhu minhun nahara fa idha hum muzlimun, 37. Wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, dhalika taqdirul azizil alim, 33. N si mina doo le jaabi la, doolu fanaŋ audio bondi, m be wo jaabi la ɲinnu le fasaroo la. M be ite jaabi la meŋ na, wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjunil qadim. La shamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara wa lal laylu sabiqun nahar. Wa kullun fi falakin yasbahuna, jeejoo. Manazil 23 ka karoo toolaa wolu la. A la ɲiŋ jiiɲaa 27. Kuraanoo kono fasarata, manaziloo fasari doo sila meŋ te ɲiŋ ti, ɲiŋ be a kono de. Bari ite ka daa to fo n ka wo le to bayindi de. Wo le ye a tinna karoo tili 27, karoo ka taa le. Tili 23 karoo buka je. A buka je soomandaa, a buka je fitiri. Wo si ke nawaadiroo ti de. Ibrahima Masanneh Jeeju, biriŋ Ala ye saŋo niŋ bankoo dedaa, a la kari bondoolu, a ka karoo bondi dulaalu to, i ka bo ɲoo koto, komeŋ tiloo la boyoo ka bo ɲoo koto ɲaameŋ, Jeeju. Moolu la tiloolu buka boyi ɲoo ɲaa la, mujarrabun sahih, wo tajurubata le. M be boori ɲoo kalama ko, n na tiloolu buka boyi ɲoo la. Nuŋ to, ɲoo kalamutoo te ke, lonnaalu le ye wo kalamuta, mennu maŋ taama i maŋ a je, itolu ye a meŋ niŋ be tiliboo, moolu bee be tiliboo, niŋ be suutoo, bari a koyita ko yaari faŋ, n na tiloolu buka boyi ɲoo la, buka bo ɲoo la. Wo ɲoo le n na karoo buka je ɲoo la, Ibrahima. N na karoo buka je ɲoo la de. Karoo tili 23 saŋo bala, i te karoo je la fitiroo. I te a je la subaa. Ibrahima Masanneh Jeeju, bii dimaasoo, ntolu ko tili 27, ali ko tili 23. Saama tenoo, moo te karoo je la saŋo bala. N na jaŋ maafaŋo. Subaa i te a je la, fitiroo i te a je la. Ibrahima Masanneh Jeeju, iqtarabati saa wanshaqqa al-qamaru wa in yaraw kulla ayatin yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Ibrahima, Makkankoolu ye muujijaatoo ɲiniŋ kiilaa bulu, i ko a ye Muhammad Rasulullahi, niŋ i mu annabiyoŋo ti, karoo fara baŋ? Karoo ye fara ɲiŋ. Jeeju. Kiilaa naata a ke le. Jeeju, m be i ɲininkaa la, tafsiroo niŋ i la londoo to, aniŋ usaasoolu. Luŋ jumaa leŋ tiloolu kono, karoo tili jelu leŋ, kiilaa ye karoo fintindi, karoo farata fula ti, Jeeju, karoo tili jelu? Makka Abu Jahali, ali lafita karoo tili jumaa le mu, kiilaa ye karoo bondi a la, a ye fara fula ti, doo ye tara santo, doo jii duuma? Makka Abu Jahali, Walidu bun Mugira, atolu, ali lafita karoo tili jumaa? Ibrahima, i ye a loŋ karoo tili jumaa? I ko kiilaa ye karoo tili 23. N lafita karoo fintoo la. Bari karoo tili 23, saŋo bala karoo buka tara jee. A domandiŋ buka tara jee, saka warama, i buka a je fitiroo niŋ i ko i la santo feloo le mu, i buka a je subaa niŋ i ko karoo maŋ taa. Tili 23 karoo buka tara saŋo bala. Kundoolu to Ala la landiŋ hani Makka faŋ. A daa kuwo ɲininkaata Makka le. Hijaaju bankoo, Madina niŋ Makka be bankoo meŋ to. Ibrahima Masanneh Jeeju, i ye wo loŋ ne karoo tili jumaa le mu, kiilaa ye karoo fintindi? Iqtarabati saa wanshaqqa al-qamaru. Karoo fintita, niŋ i ko qamar, wo le meŋ waraba tili 15, i ka a kumandi qamar, tili 14 suutoo, i ka wo kumandi badir. Tili foloo, i ka wo kumandi hilal. Ibrahima Masanneh Jeeju, karoo tili jumaa le i ko kiilaa ye karoo fintindi? I ko a ye ko, niŋ i be karoo fintindi la, niŋ a fintindi tili 15, wo mu karoo le ti, wo ka wara le tili 15, tili 14. Bari i ye a loŋ niŋ a be a fintindi, a be a fintindi la tili 23 le, tili 23 saŋo bala karoo buka tara jee fitiroo, karoo buka tara jee subaa. Bii dimaasoo, niŋ wo le mu atolu la karoo tili 23 ti, subaa moolu ye karoo je saŋo bala, ali maŋ a je kuu. Haa. Wa shahidin wa mashhud. Niŋ i ye karoo je tili 29, walla tili 13, i ko niŋ i maŋ mistake la kari tambilaa to, i ko bii leŋ tili 13, karoo fula loota, tili 28, walla tili 27, wo le be tooɲaandi la. Karoo fula danta tili 27 la subaa, a danta wo le to. A tili 28 wo subaa, i maŋ karoo je saŋo bala, wo le ye tooɲaandi ko i ye karoo je kuu le. Niŋ a tara ko i maŋ a je kuu, shahidun mashhud, kumoo niŋ a la seedoo, i la seedoo ye a yitandi ko i maŋ karoo je kuu, hani i ka a fo ko n sunkuta, n maŋ sunku, n kidimakuta, n maŋ kidima, moolu ɲaamaa maa Burama. Ite muŋ tuma? Sanji 1500 diinoo, 445, usaasoolu. Moo fanaŋ i si Ala horomaa. Ala ye moolu bee bali kandoo niŋ fahamoo la, ɲiŋ Kuraanoo be laariŋ kene, moolu ka ate le kara, i ka ɲoo karandi a la. Ala ye ite le soŋ, i maŋ ke moolu la annabiyo ti. Wo te ke la. Ali wo miiroolu bondi moolu kuŋo kono. Ibrahima, ali ye wo loŋ ne, luŋ jumaa leŋ kiilaa ye karoo findindi saŋo bala? A findindi saŋo bala, wo le keta mujizatul kubra. Karoo tili 14, niŋ wo nte, wo findita a faŋ ye ne, Muhammadu maŋ wo findindi. Bari saŋo bala, karoo bika tara jee luŋo meŋ na, tili 28 leŋ, karoo bika tara saŋo bala, a bika tara jee suutoo somandaa, ite a je la subaa to saŋo bala, ko bii moolu ye a je, bii nte 28 ti, 27 leŋ, bari ali la karoo maŋ taa jeeju. Wo fo Esa Dabo ye, atolu mennu ye a kankula kawunsiloo to, ali ko karoo, a maŋ je jaŋ. Aniŋ fulanjaŋ, fitiroo ite a je la, wo le ye a tinna mujizaatoo be waramaa luŋo meŋ na karoo bika findi saŋo bala. Wo luŋo kiilaa naata karoo findindi saŋo bala. A maŋ a domandiŋ maa findindi a loo kutoo. A maŋ a domandiŋ maa findindi a taa kutoo. A ye a kamaliŋ baa le findindi, a tili 15 ka kamali ɲaameŋ. Kari kamaliŋo fele a findita saŋo bala tili 28. Biriŋ a findita saŋo bala tili 28, mujizaatoo fele kaawu kuwo. A fele karoo farata telendaŋ fula, kuruwo niŋ a teleŋo. 50-50, jamaa si a jandi Ibrahima Asana Jeeju. Kari doo tuta santo, Makkankoolu be a jiibee kaŋ. Kari joo diira duuma, a bi naa Muhammadu kontoŋ na Makka wulumbaŋo kono. A ka a fo a ye, assalatu salamu alayka ya Rasulallahi. Ibrahima Asana Jeeju. Karoo diyaamuta Araabu kaŋo la. Karoo ye Araabu kaŋo fo Araaboolu ye. Assalatu salamu alayka ya Rasulallah. Karoo jiita fo duuma. Moolu be, Abu Jahal ɲolu be karoo je kaŋ, i be Araabu kaŋo moyi kaŋ, karoo be Araabu kaŋo fo la, a be kiilaa kontoŋ na Araabu kaŋo la. Karoo seleta santo. Abubakar ko tooɲaa mujizaatoo, Abu Jahal ko koritewo. Sihirun mustamir. I ko niŋ a ye ntolu korite, ate bula bee korite la, i batu hani naalaalu ye naa. Naalaalu naata, niŋ meŋ bo naŋ duŋ Makka tiliboo maafaŋ. Niŋ wo naata, hee, n na batuu taa. Ko niŋ a ye karoo le bondi n ye ɲiŋ suutoo. Muŋ na ali ye a je? N duŋ nte fanaŋ jaakaalita le de. Ŋa a je suutoo, bii nte kari jee luŋ ti. Bii mu karoo tili 28 ti, karoo bika tara saŋo bala. Ŋa ɲiŋ kari baa kataŋo je saŋo bala, a farata fula ti. N ka a moyi a ka Muhammadu too fo, salatu salamu alayka ya Rasulallah. Meŋ bota naŋ tiliboo, tilibaa mara. Woto karoo tili 28 Jeeju. Karoo bika findi saŋo bala somandaa, a bika findi a bala wuraaroo. Haa, aadoo le mu wo ti, aadoo nte. Saayiŋ niŋ Ala ye meŋ ke aadoo ti duŋ, fo kandiyaa niŋ sumaa nte aadoo ti? Tili kandoo niŋ samaa, fusulu arba aadoo nte? Sanjaanoo, kuncaamaroo, tili kandoo, samaa, kari naani ɲiŋ doo, kari naani ɲiŋ doo, kari naani ɲiŋ doo, fo aadoo nte? Waatoo doo ka kandi, waatoo doo ka sumaa, fo aadoo. Ɲiŋ fanaŋ mu aadoo ti, duniyaa benta a la teŋ ne, Jeeju, Maasana, Ibrahima. Ali sabari. Ali ye sabari. Ali ye sabari. Karoo tili 28. Karoo bika je saŋo bala somandaa. Bii a fele moolu ye je, ali maŋ sunku. Daliiloo te ali la te kari jiwo la. Ala, wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Ala ka daliiloo ke feŋolu la le. Wo mu a la aadoo le ti. Mujarrabun sahih. Woto ali sabari. Keebaalu, ali be meŋ ke, Ibrahima Maasana Jeeju ye a soosoo a niŋ a fee moolu. Wa la ya'tunaka bi masalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana ta'wila. Niŋ i ye kuma wo kuma fo, n be i jaabi la, n te ali be tooɲaa la, n te ali be ɲiiɲaa. Niŋ i ye misaaloo kosi, n na misaaloolu bi taa. I ye a miira ali ka kacaa, Ibrahima Maasana Jeeju, ŋa i hakkiloo bula 2007, 27. Saayiŋ sanji 20, fo aniŋ feŋ. Ibrahima Maasana Jeeju, i be Gambia, n be Gambia, baadiŋo be baluuriŋ, Ablaye Minto ɲolu be jee, Ablaye Fati ɲolu be keeriŋ, bee be jee. Baadiŋo karoo kankula, ite Ibrahima be baadiŋo fee wo tumoo baake. Ali la Islam Council. I ko moolu ye suŋ. Moolu sunta. Biriŋ moolu sunta, karoo tili 27 subaa, karoo maŋ taa. Itolu la tili 28, duŋ ɲoo saba le keta wo saŋo fanaŋ de, karoo maŋ taa. Biriŋ wo keta, Ablaye Fati ye kutuboo ke. Imam Fati, Ablaye Fati, Abdou Ɲonkole, a ye kutuboo ke State House jamaa to, Yaya Jammeh la jamaa to, a jamaanoo. A ko moolu maŋ sunku. A ko moolu maŋ sunku de, Ablaye Fati. A ko mennu ye moolu sundi, i maŋ karoo je, i maŋ suŋ kuu, anduŋ karoo tili 28, soomandaa karoo buka je. A fele soomandaa karoo je la, karoo tili 28. Karoo ɲaŋ na i foɲondi na wolu la, Abulayi Fati a fo kutuboo to a neŋo la. A ko moolu maŋ suŋ kuu. Wo fanaŋ de, ayo, kari fulanjaŋo faŋo le faŋo mu de. Moolu ye sunkaroo le sali. Doolu salita, doolu maŋ sali. Miŋ karoo tili 28. Ɲiŋ doolu la tili 26 karoo taata, a maŋ taa. Ɲiŋ doolu ko m maŋ a fo ali ye, ali maŋ sali kuu. Karoo maŋ je, ali fele ali ye moolu salindi, moolu maŋ sali kuu. Abulayi Fati la juma foloo meŋ laata wo kaŋ, a ye kutuboo sita, a ko moolu ɲaŋ na juloo joo la le, moolu maŋ sali kuu, i ye sunkaroo kuntu le. I ye n salindi luŋo meŋ na, karoo maŋ je, a fele i la karoo maŋ taa. A ko jaŋ karoo tili 28 buka je ntolu la ɲiŋ tundoolu la. Baa niŋ wo naata naa diyaamu a la kawandoo to, radio to jumoo, a diyaamuta a la, a ko, a te taa fo la moolu ye sunkaroo juloo joo. Abulayi Fati ko a nana keta Saudiya le, itolu la waatoo karaŋo Saudiya, moolu sunta, i ko moolu maŋ suŋ kuu, i ko juloo ye moolu muta, moolu ye saloo meŋ ke, i ye suŋo kuntu le, i ko moo wo moo si juloo joo, tiloo juloo joo, a ko i nana wo kankulaa Saudiya, ate be jee. A ko wo to Gambia fanaŋ si tiloo joo, mennu sunta bandiŋo Islam Council la karoo la, i ko moolu ye suŋ, moolu sunta, i ko moolu ye sali, moolu salita, yaara saloo maŋ sii, a ko i maŋ a je, a fele i la karoo taata, a maŋ taa, wo to moolu ye tiloo joo. Bandiŋo ko ate te a fo la. A ko ate ye moo 20 soto meŋ ye ate call, i ko ɲaa ye karoo je, wo moo 20 na kibaaroo, wo le ate duŋ ɲiŋ to, ate ko moolu ye suŋ, saayiŋ niŋ moolu ye sali, niŋ ate te a fo la moo ye i la juloo joo. Sabari. Saayiŋ a fele ɲiŋ kari doo fanaŋ bii tiloo wondi, الحكم في شيء حكم في نظيره. Fo niŋ Abulayi Fati niŋ bandiŋo maŋ beŋ, i ye a loŋ ali le fele diina ke haamiyaa ti dimiŋ na. Je bandiŋo mu Islam Council president wo luŋ. Ite Ibrahima Masan Jeeji wo luŋ maa i be laariŋ bandiŋo kaŋ Abulayi to, wo tuŋ Abulayi la kumoo wara koteŋ. Yoo, saayiŋ wo tuŋ a be fiti fitoo la, radio to, aniŋ tele to, i ye a jamaa le jamoo to, seventy four coup d'État kuta waatoolu koteŋ. A la kumoo wara koteŋ, meŋ warata ite boo le fee, bandiŋo. Bandiŋo ye moolu salindi, Abulayi Fati ko moolu maŋ sali kuu, karoo tili 28 leŋ, karoo jeta soomandaa. I la karoo maŋ taa. Je, Esa Dabo ko moolu ye suŋ dimaasi luŋ. Teneŋ, a ko moolu ye suŋ dimaasoo, karoo jeta. Moolu sunta bii dimaasi karoo tili 28. Karoo maŋ soŋ taa la, a be saŋo bala. Je, Abulayi Fati ye meŋ fo, Lamin Ture, bandiŋo Darame Keba Bala Islam Council president koto. Muŋ na i te wo fo la Esa Dabo ye? Fo naa si ko niŋ mansuloo naata Kuraanoo to. A muŋ na diinoo be a to kato, kato, kato. Ali ye a daŋ fo buluba, ali ye a daŋ fo mara, kato. Abulayi Fati be baluuriŋ, ite Ibrahima Masana Jeeju be baluuriŋ. Bii de bandiŋo Faraba, nte be baluuriŋ, hakkiloo be luŋo kaŋ. Wo saŋo ɲiŋ Abulayi Fati ye a fo kutuboo to, a ko a buka ke. Bii a kera, muŋ na na kiitoo te ke la kiliŋ ti? Ali kiitiyo tu a ɲaa, ali diinoo tu a ɲaama. Ɲiŋ mu Ala la kuu le ti. Ali sabari, lamoyilaalu siyaa kaŋ, ka a sutiyandi ali ye. Wo to santo foloo niŋ Bayibaloo. Karoo tili 29 ŋa santo jiibee. Bayibaloo niŋ m maŋ a je wala niŋ i ye a toolaa Bayibaloo. Ite Ibrahima Masana faŋo ka wo to bayi le, i ko Mandinkoolu la istilahaatoo ti la, ka a daa kaŋo le mu. Keeroo le mu. Kande, ite faŋo la, alitolu jolaa le ye a la kaŋo kaŋ na, alitolu fuloolu ye a toolaa too la, keeroo le mu. Ŋa a jiibee m maŋ a je, bii ŋa a je m maŋ a je, Bayibal, m be suŋ na le, tili 13. Yoo, karoo taata a maŋ taa, a maŋ ke Mandinkoolu la aadatoo le mu, i la istilahaatoo le mu, aniŋ keeroo le mu. A taata bii dimaasoo le, saayiŋ a maŋ taa je, wo ne ko karoo taata, a ye foɲondi tili 28, a buka je saŋo bala soomandaa, a buka je saŋo bala wuraaroo, sako suutoo, tili 29, ali ye taa jiibee tiliboo la. Tili jiyo la, ko a taatoo ali ye a jiibee tiliboo la, a naatoo ali ye a jiibee tili jiyo la, niŋ a be loo la tili jiyo la fitiroo, niŋ a bi taa tiliboo subaa, ɲiŋ doo le, ɲiŋ doo seedeyandi, Abulayi Fati naata wo fo kutuboo to jaŋ ne, ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Ɲiŋ bankuŋ kaŋ, a ye wo fo jaŋ ne, a fo bandiŋo agency la. Wo to saayiŋ duŋ, sanji 20 kono diinoo, a yelemata ko di. Alifaalu, ali a kaaɲaŋ, ali a faaɲaŋ, ali a tuwaaɲaŋ. Wo dii doolu be ɲaato. Bari doolu fanaŋ diyaamuta, kisimaa ye meŋ fo, wo le be ali bee to, wo te a janfata ite taa ti meŋ bondi, wo fanaŋ la jaabiroo be ɲaato. Wo maŋ a too fo tuma doo majhulul hal. Bari ite duŋ ye i too fo, meŋ i too fo, i ye a loŋ ite mu'arraf la yu'arraf, moolu ye ite suutee le. Wo to, ali sabari. Ate kiidaa wo te londoo to. Abu Amru Basari ka a buka a fo londoo le fannoo kaŋ. Saayiŋ biriŋ a be kiidaa wo to, Jeeju ko muŋ ne? Moo ka loo moolu te ka a fo kitaaboo maŋ ɲaŋ fo diinoo moo. Fo i kitaaboo le be baŋ karaŋ na, diina kitaaboo. Jeeju. Ali fanaŋ loo. Imam Baa Gawsu Moori Baa, Mufti Moori Baa, aniŋ Masimba koyindiroo to, kiitiyo kono to, alaa baraka.